Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang brao no sa ye khnari nai tribal rest house ba tribal guest house ni kautma no tui ye, abo ni kau no tui ye se sa ye khnari nai. Tripura wo chung nai ye nai ha sing khe, tribal rest house ba tribal guest house bangma tong ou. Abo dei no baohha brouh rao le abo tribal rest house akhe abo tribal guest house le tma ni baoh panda wo snam yag, akhe sbo ni baoh panda wo snam yag, abo no kaham khe ye sisouh ya khe ye ong ye tongnai rao tongpai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no pah ha Kaubru bai srai srai khe sa ye khnari nai. Tribal rest house le Tripura wo khomsuh kaphi, akhe abo rao le buktui buktui zaga wo phi, akhe abo tribal rest house ba guest house wo le chung tma khe mai, akhe brekhe chung aboro wo nangkhruhma mai mai, abo joto suh rao no pah ha ang nrao no A to Z Kaubru bai spai ye sa ye khnari nai. Hing khe abo ni baoh ye nrao joto video no raisa mo nching kathaoh yan jora nai ye tong di, abo sing khe nrao kaham khe khna ye mchi mai nai. Hing khe tribal rest house hing ya sing khe chung joto si ou, tribal rao ni keha leing lathai zaga ba keha aboro wo thucha ong naima zaga hing ye. Hing khe abo thucha ong naima ba narwai tongthai zaga le tma ni baoh panda wo snam yag phi, Tripura sorkar le ba Tribal Welfare Department rao le tma ni baoh panda wo abo nouh no le snam phi, taoh wo chung salai naigra na. Hing khe bo tribal rest house ba tribal guest house, tribal rao ni ba kongbara rao ni baoh ye narwai tongthai nouh ong ha kau khe. Khe bo narwai tongthai nouh kongbara rao ni baoh panda wo snammo khe, bo khe specially je brouh para hakchal wo tongnai remote area, gari kma kmung asuh wo thanngphai ongmai yama zaga, abo dei khe backward area wo tongnai rao, remote area wo tongnai rao, abo dei khe ongnaima zaga ni brouh rao, jephuh wo muha suh samung ni baoh panda wo, doli ktor rao wo thanng ou, doli rao wo thanng ou, town city rao wo thanng ou, muha suh samung ni baoh panda wo, akhe student pho no ong ha, akhe tre raoh ya boi ya, abo dei khe hospital wo klái ye tongnai pho no ong ha, akhe tre samuha samung ni baoh panda wo thanng ye, nouh wo pherao mai ya khe gari kma kmung khaukchimo ni baoh panda wo, nouh wo pherao mai ya khe ye ong ye tongnai rao ni baoh panda wo, thuthai kroi, cháthai kroi khe ye khaukchi ye tong ha sing khe, abo dei brouh rao, abo ma je tribal rest house tangmo nouh wo thanng ye brao rangkhau poicha klái bai khe ye sisa rangkhau poicha ri ye brao aro wo thu ye phaimai ou. Hing khe abo ni baoh panda wo se kongbara rao ni baoh panda wo je khaukchi ye tongnai rao, tongthai cháthai kroi, ro thunai si ya, ro chánai si ya khe ong ye tongnai rao no, brao no nangkhrouhnai ni baoh panda wo khe se bo tribal rest house khe tang yag ou ba snam yag ou. Hing khe ang asa khe ou nrao kaham khe no mchi mai khna ye tribal rest house ba tribal guest house tma ni baoh panda wo tang yag abo joto suh rao no. Khe phai di taoh khe chung tre salai phi ye naigra na. Tripura wo le tribal rest house ba tribal guest house kongbara rao narwai tongthai, kongbara rao ni baoh ye narwai tongthai snam yagmo nouh le khongchuh so kaphi, abo rao no salai pai ye naigra na. Hing khe Tripura ni kau no sa ye tha sing khe Tripura wo khe joma wo khongchitham tong ou tribal rest house tangmo. Abo rao khe buktui buktui zaga wo hing khe district boi yo no tangmo tong ou, khe phai di chung taoh wo district bai sub division boi yo chung nailai phi ye naigra na. Khe poila khe West Tripura district wo, aboro wo khe joma wo khongnoi ka ou West Tripura district wo khe, abo khe Sadar sub division khe, bo Sadar sub division ni bsing yo tribal rest house tangmo khongnoi tong ou. Abo rao khe buktima buktima hing khe, poila ni khonghama khe ong ha Dosoroth Bhawan Tribal Rest House, abo khe 79 Tila Agartala wo tong ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre keha, abo khe khongnoima khe bo Kumari Modoti Tribal Rest House hing ye tongphi ou, abo khe Melarmath Agartala wo tong ou. Hing khe bo West Tripura wo khongnoi ka ou. Hing khe taoh khe chung tre nailai phi ra na khongthamma. Khongthamma wo khe Sipahijala district, abo rao pho no tribal rest house tangmo khongnoi tong ou. Abo rao khe ong ha Kathalia Tribal Rest House, bo Kathalia block ni bsing yo tong ou. Khe bo khe Sipahijala ni sub division khe bo Sonamura sub division wo tong ou, bo Kathalia Tribal Rest House khe. Hing khe abo ni khongbroima khe bo abo pho Sipahijala ni bsing yo no, akhe sub division khe bo Jampui jela, akhe rest house ni mung pho no Tribal Rest House Jampui jela, Jampui jela ni Tribal Rest House hing ye no soi ye toing yag ou. Khe joma khe khongbroi thanng ha. Hing khe abo ni khuiphi ye khongbama khe aboro khe chung tre keha district wo bailai phi na. Khowai Tripura district, akhe sub division pho Khowai no. Khe aboro khe keha tong ou, abo bini mung khe, abo rest house ni mung khe, akhe list wo khe bo serial number khe bo kebama ong ha. Hing khe abo rest house ni mung khe ong ha Khirot Smriti Bhawan hing ye naima rest house tong ou, tribal rest house. Hing khe abo ni Tre chung nailai phira na, taoh khe tre district wo, abo khe Dhalai Tripura district, bo Dhalai Tripura district wo khe joma wo khongbroi rest house tong ou, tribal rest house. Abo rao khe sub division khe ong ha Ambassa, akhe aboro ni rest house khe Kulai Tribal Rest House hing ye Kulai yo tong ou, Kulai yo tang ye tong yagmo. Hing khe bo khe serial number wo khe bo khongdouhma klái ou. Akhe abo ni khuiphi ye khongsningma khe abo pho Dhalai Tripura district ni bsing yo no, akhe sub division khe bo Gonda Toisa, akhe rest house ni mung khe bo Tribal Rest House, abo khe Raisabari yo se tong ou. Bo Raisabari ni Tribal Rest House bo tong ou Gonda Toisa wo khe. Hing khe serial number khe bung khe khongsningma ha, akhe khongchaima abo pho Dhalai Tripura no, bo khe Chomonu Tribal Rest House, abo ni khongskuhma khe bo Soilingta Tribal Rest House. Hing khe bo khe paha Dhalai Tripura wo se tong ou, bo khongbroi khe. Hing khe abo ni taoh khe chung tre district, akhe tre nailai phira na, tre district wo thanng ha sing khe, Unakoti Tripura district, aboro khe Kailasahar sub division wo tong ou, akhe rest house khe bo, abo Tribal Rest House Kailasahar wo no, Kailasahar Tribal Rest House hing ye no tong ou. Hing khe Kailasahar wo no mai nai abo Tribal Rest House khe, hing khe serial number khe bung khe khongchima ong ha. Abo ni khuiphi ye tre chung nailai phira na, Gumoti Tripura district sub division khe bo Udaipur, hing khe aboro khe bo Kila Tribal Rest House hing ye tong ou, Kila ni keha DCM office samo abo ma Tribal Rest House khe tong ou. Hing khe bo khe khongchisama ong ha, abo ni tre khongnoi khe bo, abo khe South Tripura district wo tong ou, Santir Bazar sub division bai Sabroom sub division wo. Hing khe abo rest house rao khe khongchinoima khe ong ha, Santir Bazar Tribal Rest House, abo khe Mukut Auditorium Hall hingnaima samo se tong ou. Hing khe abo ni tre keha khe bo Kalachora Tribal Rest House, khe bo khe khongchithamma ha. Khe bo joma wo pah ha bo list nrao nai pho no nuh khna screen wo pho no. Hing khe borao khe Tripura bsing yo buktui buktui zaga wo le Tribal Rest House tongphi hingmo ma rao se. Hing khe taoh khe chung salai phi ye nai ra na. Tribal Rest House le gbangma no tangpai phi ye tong ya ha, himba arpho North Tripura wo le Tribal Rest House nuh ya ong ye tong ou, nai ye nuh ya tong ou, Tribal Rest House kroi khe ong ye tong ou. Manbo panda wo, Tripura sorkar snam ye ri ya ong ha si ya, Tribal Rest House North Tripura wo le, ma are khe ba le North Tripura tongnai rao le pah ha, chánai chuhnai sroh bo ye, bodeima rao le samung nang ya hing ye, bera ye tong yag de hing le si ya, bo nrao joto comments dei khe salai di. Hing khe phai di taoh le chung Tribal Rest House ni list rao le silai pai ha ba. Taoh khe chung salai phi ye naigra na, je phuh wo pho, je somoi yo pho, je brouh abo dei khe ye town city yo thanng ye ba doli doli ktor rao wo thanng ye, khaukchima klái ye, nouhhuh wo salam holam pherao mai ya, sawai klái pherao mai ya khe ong ye, thuyagnai chágnai si ya khe ye khaukchi ye tong ha sing khe, bo Tribal Rest House wo hah ye brekhe ye dam klái bai, akhe rangkho poicha sisa ri ye, aboro wo thu ye kaham khe ye safe and secure khe ye phaimai nai, abo ni process rao no, abo ni procedure rao no taoh wo chung salai ye naigra na. Hing khe abo rao khe bodei khe se, je phuh wo pho nrao bo Tribal Rest House wo hah ye thunai ha sing khe, nrao poila wo si yag naima le, skang thaoh wo khe nrao TWD department bai khe nrao contact khe ye booking khe mai nai, Tribal Welfare Department ni contact number nrao screen wo pho no nai ye nuh tong khna, ang screen wo ri ye tong ou. Hing khe abo ni khuiphi ye nrao mai mi ha sing khe, DM no pho nrao call khe ye ba office wo visit khe pho bung bai salai ye pho nrao help lamai ou. Bukti sal wo nrao bukti zaga wo thanng nai, akhe bsa chi yo bsa jora nrao aro tong ye phai yag nai. Abo joto suh rao no nrao DM no pho sa ye, nrao ni janja ni area ni DM no pho sa ye nrao aboro wo booking khe ri mai ou. Hing khe booking khe naima ni process ong ha sing khe bodei khe se, je taoh wo samo dei TWD department bai Tribal Welfare Department bai contact khe pho salai mai nai, ong ya khe DM office wo pho nrao samai nai, nrao paha screen no nai ye nuh tong khna number rao pho no, abo je district boi ni DM ni number pho no ripai ye tong ou, aro call khe ye nrao salai mai nai. Hing khe asuh nrao khaukchui ye tongchi ya ha sing khe, nrao baha brouh le DM rao bai kau salai nai, akhe tre welfare department, tribal welfare department ni brouh rao bai kau salai nai, phone dei kau salai nai rao nrao buju khe ye salai mai ya ha sing khe, abo ni baoh ye pho nrao uana ye tong ni nang ya. Abo ni baoh ye khe nrao tma khe yag nai, je zaga wo nung buktui yo klái ye tong, buktui yo nung khaukchui ye tong, gari kroi, kma kroi, phai mi ya khe nung thunai chánai si ya ong tong, abo area wo ni je locality brouh tongnai rao no nrao song ye lamai nai. Ro ba bo area wo ba buktima zaga wo tribal rest house ba tongphi hing ye basuh wo jora nrao si ha sing khe, abo tribal rest house ni jora wo nrao thanng ye, aro tribal rest house wo pho nrao direct hah ye, aro wo pho nrao booking khe mai nai. Hing khe booking khe nai ni baoh panda wo khe tma ma khe nai hing khe, nrao ni document proof je mungha nrao thing yo tong ni nang nai. Aadhaar card ong pho, voter card ong pho, ration card ong pho, je pho nrao ni je proof ong ha, identity proof, abo dei khe ye nrao ni loge yo tong ni nang nai, akhe tre abo ni khuiphi ye passport size photo pho no keha nrao ni loge yo tong ni nang nai. Hing khe document le je bo taoh wo mung samo ni bsing yo je pho, je keha tong ha sing khe kau kroi, bo je samo suh pah ha nrao loge yo tui tongnai abo kau ya, bo no nrao tamchikro di. Hing khe Aadhaar card de ong ha, voter card de ong ha, ration card de ong ha, je pho no ong tho, je pho identity proof nini loge yo keha xerox brao no yaphaih ye ri ni nang nai. Akhe abo ni khui ye keha form brao thing yo tong ou, abo form nung sasa wo soirung mi ha sing khe nung fill up khe ye pho no ri mai nai, ya khe soirung ya mi ha sing khe je nangmo details brao no document rao yaphaih ye brao no fill up khe ri ye nung booking khe ye aro wo tongmai nai. Hing khe bo khe ong ha document ni process. Hing khe aro wo booking khe khe hotel wo thanng naima ba abo rest house ni busti aro thuthai yo thanng naima time rao somoi rao le bre pho hing khe, abo khe je somoi yo pho nung thanng ha sing khe sal saja 12 o'clock, dain chinoima nching yo thanng ye, 12ta nching yo thanng ye nrao checking ma khe ye nai. Akhe aro ni baihkhouh bi yag naima time khe bo nougkha salha ni baoh ye thanng mi ha sing khe, hor rai ye tre dei sal ni saja ni bsing yo nrao aro ni ma baihkhouh phi nai uchih 12 o'clock ni bsing yo, 12 PM ni bsing yo. Hing khe bodei khe ye checking process. Hing khe abo le jesa ha sal pho no tongmai ou, sanoi satham nrao samung nangmai ha sing khe, nougkha sanoi satham baoh ye pho no booking khe mai ou. Arpho bo khe je normally nougkha salha ni baoh panda wo samung nang ye, hokthu chákthu khe ong ye phai yag nai nang ye tongnai rao baoh panda wo sam se. Hing khe abo ni khuiphi ye je nrao ni visiting purpose, nrao tma ni baoh panda wo aro zaga wo kláiphai, tma ni baoh panda wo aro souhphai ya, abo dei ongma tong, abo ni pho no sisa reason nrao sa ye ma khnari nai aro wo sung ha sing khe, brouh baha le nrao student pho no ongmai ou, school pora rutuh ni thanng thing yo, school admission la ni thanng thing yo, school rutuh ni thanng thing yo, aro wo sarui ong ye somoi pheh ye gari mai ya ong ye nouh pherao ma phainai rao pho no tong ou, khe borao khe ong ha keha education purpose wo visit khenai rao, hing khe abo ni khuiphi ye rao ya boi ya khe ye klái ye tongnai rao, for example, hospital wo ma thanng ha, khe hospital wo thanng sing khe hospital wo thunai chánai gothe ya bini guardian rao kma rao ong ha sing khe, abo dei khe ongnai brouh rao pho no abo deima zaga wo thanng ye nrao thanng ye thoi ye mai ou, abo rao khe ong ha health issue ni baoh ye khaukchima klái ye tongnai rao baoh panda wo abo dei khe pho no nrao thanng ye thu mai ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre business ni baoh panda wo bazar hakchalma rao thanng ha, hathi hakchalma rao thanng ha, dukan rinai, je hathái hathái para tongnai rao, para state mate tongnai rao, je pho no ongthou, para doli abo ni kau ya, je pho tribal hing naima suh le, abo dei khe ye ong ye tong sing khe nrao, nrao ni maha suh business samung baoh panda wo thanng ha, hing khe waiklai pherao mai ya sing khe nrao abo ni baoh ye pho nrao hah ye thu mai ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre government official, tini yo chakri, job apply khe de thanng ha, interview ri de thanng ha, abo dei khe ong ye je khaukchima klái ye tongnai rao baoh panda pho no nrao aro hah ye thu mai ou. Hing khe aro wo dam klái bai khe ye nrao room book khe ye thu mai nai. Hing khe abo dam rao pho no ang nrao no minimum and maximum average sa ye ri nai. Himba arpho exact le ongsouhpai mai ya, exact le ongsouhpai nai ya, are hing pho je ang research khe ye je maimo ni jora wo, abo ni dei yo se ang nrao no sa ye khnari nai. Khe phai ye taoh chung salai naigra na, rangkhou poicha rao le bsa nang nai abo rao pho. Khe abo rao khe ong ha je general category, general purpose. Khe are khe ye mungha mungha samung ongthai ya, arpho abo dei khe ye phai yag nai khaukchoi kma kho khe thu ye tongnai rao, brao baoh panda wo khe 50 rupees ni ching yo 100 jora, rang kurnoi ching ching yo rang 100 jora wo brao lamai ou, charge khe mai ou, abo asuh ri ye nung room book khe mai ou. Himba arpho chá yag nai nuh nai abo le phathar wo ong nai, je brao ni brekhe ye rate tong, abo le nung chamchu ha sing khe pay khe ma ri nai. Bo khe thu yag naima nchouh baoh ye se room ni baoh panda wo. Khe abo ni khui ye je student ong ye tongnai rao, brao ni baoh panda wo khe bo 20 rupees ni ching yo 100 jora ong nai, nougkha horha ni dam, khaukhol ni ching yo rang 100 jora, basuh ni bsing yo ri ye nrao thumai nai. Khe abo ni khuiphi ye je raohya buya khe ong ye tongnai rao, abo dei brouh rao no khe brao 20 rupees ni ching yo 50 rupees jora nougkha horha ni brao la nai, abo khaukhol ni ching yo kurnoi jora ni bsing yo nrao rang ri ye aro thumai nai. Hing khe abo ni khuiphi ye tre je government official, sorkar samung baoh ye, samung nang ye, khaukchui ye, berai ye, abo dei khe ye, phai yag nai khaukchui ye, phaimai ya khe thu yag nai klái tongnai rao ni baoh panda asing khe, sorkar samung baoh ye visit khenai rao baoh panda asing khe, 50 rupees ni ching yo 200 jora brao charge khe nai, rang kurnoi ching ching yo rang 200 jora, basuh nougkha horha ni brao ma ri nai. Khe bo joto suh rao khe je price ma tang se room book khemo ni jora, room wo thu yag naima nchouh se chámo nungma bo le tre extra no ong nai, nrao chámchu khe, je aro rest house ni bsing yo hotel tongnai, aboro wo brekhe ye item juda juda, menu juda juda tongnai, aboro buktima bai le bsa ha bsa, abo a bai chá khe bsa ha, ouhai bai chá khe bsa, abo brao ni je menu, je brekhe rate tong, abo ni dei khe no nrao chámai nai. Khe bo joto suh rao khe ong ha minimum and maximum ang sa ye khnarimo. Khe abo ni khui ye VIP room, abo le tre extra charge tongnai, abo rao no le nrao VIP room rao le nang pho no nangnai ya, nang ye tongmi asing khe sisa ang no idea ri ri nai, abo khe nougkha hoha ni 700 jora brao charge khe mai ou VIP room ong ha sing khe. Hing khe abo ni khuiphi ye pho somoi somoi yo le mangna wo khe ma thumo somoi rao pho no tongnai, abo rao khe bukti di ma brouh rao ma thu nai hing khe, je student khe ong ye tongnai rao ba lekha snung ye tongnai rao, krungha suh zaga wo exam ri yag nai thanng ha sing khe, brao ni nouh bai hakchalma, brao ni school bai hakchalma ong khe, brao ni exam rithai zaga bo abo tre zaga wo ong tong ha sing khe, abo dima zaga wo exam thanng ri yag nai ong ye thuthai kroi cháthai kroi khe ong tong ha sing khe, bo tribal rest house wo nrao thanng ye thumai nai, akhe nrao ni baoh panda wo mangna wo khe pho no brao nrao no aro wo ma thu ri nai. Hing khe abo rao khe brekhe hing khe mangna wo means brao le mangna hing le sa ya, je normally je brekhe ye rate tong, je brekhe charge khe abo no brao le sa nai, are hing pho nrao request khe mi ha sing khe, nrao aro ni houhgra rao bai salai ye request khe mi ha sing khe, nrao thing yo ka ya chu ya rangkho poicha short khe ye, nrao thing yo ri yag nai kroi khe ye nrao request khe mi ha sing khe, brao nrao no accept khe mai nai. Hing khe abo ni khuiphi ye je raohya buya khe ong ye tongnai brouh rao pho no, je brouh hospital wo klái tong ou, raohya nai yag ye tong ou khe ongnai rao pho no, nrao pho no abo dei khe ye khe mai nai. Hing khe abo ni khuiphi ye je tribal ni baoh panda, Kongbara ni baoh panda, maha suh culture, abo dei ma show khe nai baoh panda wo, culture performance khe nai baoh panda wo khe ye thanng ye hokthu thu nai nang ha kma hang khe, abo dei brouh rao pho no nrao aro wo thanng ye thumai nai mangna wo khe ye. Khe abo ni khuiphi ye tre tongphi ou je government bai khe ye sponsor khemo events, krungha suh zaga wo festival ong ha, mela ong ha, abo dei ma zaga wo government bai khe ye phaigra di, ro zaga wo khe ye sisa, nrao phai ye sponsor khe phai khruhgra di ba promote khe phai khruhgra di, abo dei khe reing yagmo brouh rao ong ha sing khe, brao ni baoh panda pho no mangna wo khe ye thu naima ni baoh panda wo chance mai mai ou. Khe bo joto suh rao khe ong ha free yo le spo spo, abo dei ma zaga wo help la ye thu ye phai maimo ni kautma rao khe. Abo ni khuiphi ye taoh khe, chung bo salaiphi nai rana, bodei khe ye advance book khe pai ye, by chance wo thanngmai ya, abo sal wo thanngmai ya tha sing khe, arphuh le tma ongphi nai, chung rang pay khemo le tma ongphi nai, abo pho taoh nrao thing yo question tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo, abo ni baoh ye pho no nrao uana nai nang ya, abo rao khe bodei khe se abo ni process khe, nrao by chance wo advance jephuh wo TWD department bai contact khe ye dong ha, rest house ni jaro naisao ye tongnai houhgra rao bai contact khe ye dong ha, nrao room advance book khe ha, rang pho no pay khe pai ha. Khe abo dei khe nrao thanngmai ya tha sing pho nrao uana nai nang ya. Abo ni pho keha process tongphi ou, keha procedure tongphi ou, abo khe bodei khe nrao thanngmai ya ha sing khe, nougkha salha skang nrao siri sao di, 24 hours ni skang nrao siri sao di, sir, madam, ang le asa asuh date wo aini, akhe akhe ongnaima rest house wo, tribal rest house wo aini booking date tong ou, ang aro wo naroi kanaima aini booking date tong ou, himba arpho aini akhe akhe khaukchuimo ni baoh panda wo khe ye, ang abo sal wo thanngmai ya ong nai ha, are mi uaingsouh ye, bo aini je booking khemo abo no cancel khe sting ye nrao request khe ha sing khe, 24 hours ni bsing yo, sorry, 24 hours ni skang wo nrao nougkha salha ni skang wo request khe ha sing khe, nrao cancel ong nai, nrao ni je booking khemo abo cancel ong nai, akhe abo ni loge yo je nrao rang pay khemo, abo pho 50% abo pho no refund mai nai. For example, nrao rang 200 ri ye room advance book khe ha sing khe, abo 50% refund nrao mai nai, 100 le brao taing laruh nai, tre 100 nrao mai nai. Khe 100 bai room book khe ming khe bo 50 rupees brao laruh nai, 50 rupees nrao mai nai. Abo dei khe baohlai thanng nai saohba khe ye. Khe bodei khe nrao cancel khe mai ou. Himba arpho 24 hours ni skang wo nrao siri ni nang nai abo joto suh rao no. Khe bo joto suh rao khe ong ha tribal rest house wo brekhe thunai, brekhe chánai, akhe Tripura wo le tribal rest house le kebsuh tongphi, khomsuh tongphi, akhe buktui buktui brouh le abo dei ma wo thanng ye berai phi mai, bo joto suh ni keha kautma rao se, bo joto suh ni keha nono sirimung rao se. Khe abo ni baoh panda wo tini ni video le basuh no ongsi thou, ang nrao joto ni thing yo asa khe ou nrao kaham khe no bchi khna ye, nrao bchi souhmai ya ongmo rao tong mi ha sing khe, nrao tola wo comments tui khe siri di, akhe tre bo ni topic no tui ye chung buskang wo tre taohsa chung si yag naima nangmo rao tong mi ha sing khe tre kaham khe ye chung salai naima chung phi nai buskang video wo. Khe tini ni baoh ye le basuh jora no kathaoh ri nai, nrao joto video no raisamo ching kathaoh ya jora nai ye tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.